punikon. Aku. Aduh, kocok. Ini karena kenapa nih minum obat itu? Bah? Duk. Karena kenapa batuk? Minum kalau makan kalau Tulis. makan kalau muntah nih ya. Aduh, kena tangan. Jangan muntah kan. Sedikit. Ini 5 mili dong karena sendok keratam loh tuh bawahnya nggak ada cengkungan loh. Ngop. Ini. Enak kan manis? Cepetan jangan lama-lama tinggal seruput doang Con. Situ lah minumnya kan lagi bikin video. Cuma minum Silex. Bagus. Halo. Silex. Dah. Sekarang waktunya Cunti tidur. Dah guys gitu. Bagus. Thank you for watching gitu. Thank you Yuk. for watching. Bye.